India government pen 2020 mate 2020 malom pen Ministry of Road Transport and Highways ahin pen kedengpon government along revenue kepavangji aphan state along tin along ta tovar krongphli krongthrok along tame toll gate mate toll plaza gate biponlo. Lason thakthaksi Assam angkang keparlo along tin a-district along tame biponlo. Non vangbom vangbom pen Karbi Anglong along tame prapjin pen laso toll gate chengponpo. Mate kevangji 2025 aningkan pen ke Karbi Anglong arlo along ta palongni adim Tarabasa lapen Bokajan LAC angkang Nakhorjan tovar krongphli along biponlo. Toll gate kebi along nelitum kipudunji alam thangta ave. Seta laso toll gate kebi pen rat atum kopilo avarsai kelongji lapen kopipi ason dolo bangso alam le chinipon sinang. Toll gate lake nangli sorkar aphan isi alongri pen kaprek alongri kedam laso tax kipi adim. Chini-ik sinang, isi toll gate pen kaprek a-toll gate lake kilometer 60 mate 60 kilometers an chehelovek nangji. Nangli Guwahati kedam eve damphrui pulote tangka pidet pen tangka ingthandet aphi isi a-receipt nangpiji. Halaso a-receipt abangke nanglitum chibi pame nangji. Lapen damver atum aphan abangke FASTag si gari athengno glass along nangpabondunji. Lapen la recharge voime. Lapen non ke mobile along ta a-app dolo. Nangli car damlote compute pen nang scan dunpo. Lapen message nangleji, halaso a-message abangke delete-ikdetji. Athe jongsi nangli gari bangso toll gate angkang arlo accident det pulote toll gate atumsi nanglitum aphan nangkelangdun nangji aron dolo. Lapen jongsi areng ahu keso do pulote hospital anta alanglitumsi pon nangpo. Nangli gari jangthu-ikdetpo ahut setame alangtum pensi lin pho kalite lin kep ajangthu BOC le chit an avarsai nangklempidun nangji. Gari hingno dak ahut pu setame toll gate atum pen garage papon pen gari melo pu ansi nanglitum aphan nang-o nangji. Mate nangli kejok van an avarsai anta nangklempidun nangpo. Lahai kadokave avarsai aphan ke nangli along halaso receipt lapen message abang dovek nangji. Lapen toll gate adung arai kedo atum kejok van avarsai kelong nangji lake toll gate pen kilometer 20 an arlo an ke entry aphan anam pinangne. Seta nangli eson sonni aron klem nangji. Lake nangli jongsi toll gate pen kilometer 20 angkang alongsi dodun pulote nangli kenangsot alo mate documents halatum aphan hodaisi chingki chingvai nangji. Lalote nangli kedam kevang kejok long tahai. Ansose nangli kachini pameji aphan toll free number along call pen arjupon me. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.